udzielać nie kazano. Wstąpiłem na działo. Spojrzałem na pole. 200 armat grzmiało. Artylerii ruskiej ciągną się szeregi. Prosto, długo, daleko. Jako morza brzegi. I widziałem ich wodza. Przybiegł. Mieczem skinął. Jak ptak, jedno skrzydło wojska swego zwinął. Wylewa się spod skrzydła ściśniona piechota. Długą, czarną kolumną, jako lawa błota, nasypana iskrami bagnetów. Jak sępy, czarne chorągwie na śmierć prowadzą zastępy. Już dopadła, jak boa wśród kolumn się zwija. Pali piersią, rwie zębem, oddechem zabija. Najstraszniejszej nie widać, lecz słychać po dźwięku, po waleniu się trupów, poranionych jęku. Gdy kolumnę od końca do końca przewierci, jak gdyby środkiem wojska przeszedł anioł śmierci. Ty, Turko, za Bałkanem twoje straszą spisze, gdy poselstwo paryskie twoje stopy liże. Warszawa jedna twojej mocy się urąga, podnosi na cię rękę i koronę ściąga. Koronę Kazimierzów chrobrych z twojej głowy usiął, ukradł i skrwawił synu Wasilowy. Zaćmiło się powietrze od ziemi złomych. I nie było nic widać, prócz granatów blasku. Powoli, tym rzedniał, opadał dość piasku. Wszystko jako sen znikło. Tylko czarna bryła ziemi niekształtnej leży. Rozjemcza mówiła. Gdy od ludzi wiara i wolność ucieczy, kiedy ziemię despotyzm i duma szalona obleją, jak Moskale redutę Ordona, każąc plemię zwycięzców zbrodniami zatrute, Bóg wysadzi tę ziemię, jak On swą redutę.